Kardom birti jirpo, non jo lapu korte lo. Non Karbi Anglong TV9 News along alang seme nangklemdun nanglo. Nang ke Bokajan. Bokajan mane Hidipi, Hidipi si do. Si non itum dak Kohora si dolo jo. Si itum la officer do ya. Borjan area pen correspondent lo. Oh, Hemphu Ingti. Hemphu Ingti. De. Non sar do ne nangpaklang ko ho. Itum hotel along si do. Sar. Lahenlo jo sar atum. Ya. Oi, ka photo uthai nang ne, group photo uthai nang. Dak hotel along jo, ajo atum ta sar atum ta nangkejui. Sar atum ta. Lake netum Karbi Anglong TV9 along si olo de. Apo. To. Ma, uthai nang. Dak hotel along do Karbi Bamboo Shop pu ladak hotel along do de. Langmepik adim he. Ado itum ta nangchor tha, atum dak Kohora along ke Karbi atum a-hotel ke dak ave. Karbi hotel ke dak ave. Langme. Langme o. Ladak ke nanglitum kecho kejunji nangning ha aling dak along ni Karbi hotel lo de le Kohora along. Bamboo Shop. Bamboo Shop pu di. Oh, kubenang. Bamboo Shop. Bamboo Shop hotel along. Dak si dolo dolo. Do jo sar pen jo. De. Dolo jo. Assamese. Assamese. Langme o. Pu sar atum ta vangvepin lang pusi pu. Sonlo sar lapu vang pen. Ekdom ning arong lo mesen, ekdom adum he. Me ho an. Neli ta dak methang area pulo sitame dak Karbi hotel do bang neli methang ta chechinine. Kalang, kalang, kalang. Tapi neli bang ke. Bang dak si choran bang pathikpo. Te pini ke nanglitum ke nat pensi vanglo? Nelitum pini ke Diphu pen. Te nangli men chethanji ma sar? Neli men ke Biren Teron. Acha. Pen aparta lapu dothulang, lapu sar ta do ya. Sar nangli ke nat pen lo ko? Neli ta Diphu pen manlo. Nang. Neli bang News 24 bang lo. Te ladak Kohora Karbi hotel along kevang pen nangli kopi koson ning karong do ma? Karbi hotel do pu ning arong lo. La-an area kethe pen Kohora pulote ihin pen ma Karbi Anglong ahoi lo. Puthak ta Karbi hotel theklongle lang. AC dolo, mandu dolo, lapen anke dak abang pini first time lo karjulong abang ke. Ni mandu ke arjulong ver lo he. Dak abang ke karjulong abang ke pini first lo. Bhal lagise. Ning arong. Nangli men chethan ma sar? Neli men David Kramsa. David Kramsa. Pen aparta lapu ta dothulang jo. Lapu sar ta lang do. Sar. Nangli nat pensi vang? Diphu pensi vang. Ne men ke Rai Rongpi, News 24 bureau chief lo. Ase ne non Kohora kejui. Langji koson do. Ta, thanks. Lan velo de ho. Right. Lapu sar de ya lapu ta. Nang netum ajirpo. Neli bang ya ta than thelo, nangli than ma. Neli bang than thelo, athema nangli thansi nangpathan ta mati di. Lo mane ilitum ke sivel lo po, neli yang than ano nangli chinilap lo po, si nangli le thanpon pin lo. Ta. Di. Ya, de ya. Oke. Neli ke dak lo. Lapu ya la Hemphu Ingti ta pini ke nangle chil lo. Ya. Choro lo, atum pen si tong tholong ba team atum pen. Team pen. De ha. Kardom.